Bütün bölüm böbür mü yapacaksın Cenk'ciğim? Yani o bölümü mü çekiyoruz? Tam böbür değil yani bir yere böyle teyp Artistisizm. atıyormuşum. Artistisizm. Ben de böyle duruşu. kendimden geçmiş böyle sıkıntılı bir şekilde bir şeyler düşünüyordum ama ne düşündüğümü bilmiyorum. Bu demin yaptığım gibi eğer bir çay bahçesinde oturur ve etrafa artistik bakışlar atarsanız en kısa zamanda etraftaki bütün insanlar Arılar. etrafınıza toplanıp seni dinlemeye hazırız ne söyleyeceksin falan gibisinden. Evet, yani biraz endişeli, biraz üzgün ve şaşkın görünürseniz sevgili izleyiciler, özellikle kalabalık ortamlarda yanınıza derdinizi dinlemeye gelecek bir sürü insan bulacaksınızdır. İnsan böyle sosyal bir varlık işte. Bu mesajdan sonra bölümümüzü ya ve üstelik gereksiz bir mesajdan sonra Evet. bölümümüzü izleyicilerimize açıklayalım. Bugün sevgili izleyiciler bir kutu açılımı yapacağız. Opening ceremony. Unpacking seremoni de diyebiliriz. Evet, bugün ne açıyoruz? Nefes almaya yardımcı burun bandı adlı bir ürül. Ürülümüz var sevgili izleyiciler. Ürüldür. Evet, ürüle baktığımız zaman bir fotoğraf görüyoruz, hemen sağ alt köşesine yerleştirilmiş bir hanım kızımız üzerine yatmaya çalışan, yani üzerine yan olarak kafa gömmeye çalışan bir beyfini. Evet şimdi burada bak beyefendi o zaman bu burun bandını taktığı zaman direkt Burunberg. teyzenin üzerine yani teyzeye şu şey veriyor ya falan bir şey deme şansını vermiş oluyor. Evet, yani teyzenin şu an tam dirsek nahiyesinde böğrüne yiyecek. Yani böğrüne yemeden önceki poz. Ama sanırım burada görselcimizin bize anlatmaya çalıştığı şey burnun açıldığı zaman horlamayacağın için hatuna acayip yanaşabilirsin. Hiç ses etmez. Yani çünkü ama burada her ikisi de, şimdi sevgili izleyicilerimize şöyle Böyle gösterelim. göstermene gerek yok. Olsun, sen sonra söyle, o altı yerleştiririm He. diyorsun. Şimdi bu teyzelerimizin ikisi de, amcamız ve teyzemiz ikisi de uyuyor Evet. görünümünde. Diye belki sadece gözlerini kapatmışlar aklında başka bir şey var. Eğer uyuyorlarsa eğer öyle değil de gerçekten uyuyorlarsa aynı ya da çok benzer rüyaları görüyor olsalar gerek. Çünkü bakınız sevgili dodak nahiyelerindeki gülümseme birbirinin aynısı sevgili izleyiciler. Tamam ama teyzemizde hafif bir sırıtkanlık ben Ya, seziniyorum. adamda da var sırıtkanlık, yok mu? O sırıtma mı o? Ne o? Delikanlı Normal adam duruyor. böyle uyur mu? Normal uyuyor. Hiç öyle uyunmaz, hayır. O da Yalnız sırıtmış. bir süre sonra eğer bu pozisyonda kalırlarsa teyzemizin kulağının arka kısmı kızaracak ve acayip acıyacak. Çünkü alnını oraya saplamış. Ayrıca bu pozisyonda şimdi teyzemiz rahatlıkla uyuması mümkün değil. Çünkü şurası çok pis bir şekilde kaşınacaktır sevgili izleyiciler. Burun bandını takmış olan amcamız öyle güzel oraya hönkürüyor ki Direkt rahatlıkla nefes aldığı için. teyzemizin ense ucu kök şeylerine kıllarına vantillik yapıyor kendisi. Vantillik yapıyor ve teyze ya yeter gitme falan diye kendisini... Ama ilk başta şöyle başlayacaktı. Falan gibi bir şeyler olacak. Önce sivrisinek mi zannedecektir oradaki Hayır yani kırçıllayı. sakince uyaracaktır. Anladım. Neyse, yani resimden anlaşılan bu. Dolayısıyla burun bandı, yani nefes almaya yardımcı burun bandı evdeki hanfiniden dayak yemenize sebebiyet verecek bir band gibi duruyor Bu sevgili resimde izleyiciler. neler olduğunu bir de yanında yazan şeylere bakarak anlayalım. Horlamayı azaltmış. Evet, azaltıyor ama kesinlikle önlemiyor. Çünkü horlama önlendiği zaman uyuyup uyumadığınız konusunda dışarıya bir bildirimde bulunmazsınız. Allah Evet. muhafaza yanlış anlaşılır. Çünkü kişi önce bakar, gözleri kapalıysa tamam gözleri kapalı ama belki de uyumuyordu, who knows diyerek horultusunu dinlemeye doğru Evet. yönelir. Yani insan az da olsa horlamalıdır. Herkes az da olsa horlamalıdır diye Yani düşünüyorum. horlamasa bile Tıslama, şeklinde bir takım fısırdama. sesler çıkarmalıdır. Evet. Onun altında ilaçsız ve ağrısız burun tıkanıklığında rahatlık sağlar demiş. Demek ki ilaçlı ve ağrılı burun tıkanıklığı da var. Aa! Aa! Senin burnun, Adam ağrıdan bağırıyor. ama ilaçlı Burnum tıkandı. Burnum tıkandı. Nasıl tıkandı? İlaçlı tıkadım. Evet, yani bir tableti buruna göndermek suretiyle ağrılı bir tıkanıklığa sebebiyet verebilirsiniz sevgili izleyiciler. Rahatlık sağlıyor. Yani diğer normal bir şekilde horluyorsanız herhangi bir rahatlık olmadığını anlıyoruz. Ya ben burada. şunu anlıyorum. Bu burun bandını takınca ilaçla oraya ilaç sıkıştırarak ağrılı tıkadığımız burnumuz ilacın oradan çıkmasıyla ağrısı kesiliyor ve tabii ister istemez bir rahatlık. Oh be, rahatladım falan şeklindeki bir olaya gark oluyoruz. Peki acaba şimdi birazdan açınca da göreceğiz de bu sevgili burun bandımızı bir ucunu
göz kapağımıza diğer ucunu da yukarı doğru çekerek alnımıza yapıştırırsak gözlerimiz bütün gün bu şekilde açık durabilir mi acaba? Evet, o zaman uyumayacağımız için yine rahat bir uyku çekeceğizdir. Evet, horlamayı o da keser. Çünkü uyumuyorsun. Aynen. Bir diğer söylem de şöyle: nefes almanızı kolaylaştırır. Nefes almamız bence, yani ben mesela hiç nefes almam kolay mı zor mu falan diye düşünmeden nefes alırız değil mi Cenk'ciğim? Evet, ben bir keresinde denemiştim, bakayım nefes almayınca ne oluyor falan diye, bir şey olmuyor. Ayrıca burada nefes vermemize ne yaptığıyla ilgili bir şey söylenmemiş. Yani nefes almamızı kolaylaştırması önemli değil. Vermemizi de kolaylaştıracak ki aldığımız nefesi verelim. İçeride tutmamız mümkün değil ki. Yani İngilizce söylememiz gerekirse inhale, check, exhale. Evet. Şimdi mesela nefesi rahatça aldık ama verirken acı çekiyorsak Evet. ne anladım ben o nefesi almaktan? Bu işte insanın bencilliğidir. Hep bana, hep bana, hep bana. Biraz da ver. Evet, verici olmak diyorsun. Evet. Yan tarafa bakıyorum. Pek işe yarayan bir Burada şey yan yazmıyor. tarafta okuduğumuz şeyler var. Burada bir takım ibareler var şöyle Cengilim. Orada bir burun var. 3 tane burun var. İlk iki burun için hayır, bu burunlarda kullanmayın diyor. Yani mesela üçüncü burunu da kullanın. ikinci burun benimkisi. Yani benim kullanmam yasak mı? Onu mu anlayacağız? Yok, orada bandın takıldığı yerle alakalı bir şey söylüyor olabilir. İlkinde şey diyor, burnunuzun tam ucuna takmayın. Gidip gözlerinizin altına da takmayın. Yani. Yani sanırım bize burnumuzun neresi olduğunu anlatmaya çalışıyor Evet, Cenk'ciğim. yani burun kemiğinizin hemen bitimindeki kıkırdaklı bölgeye dese aslında biraz daha rahat edeceğiz ama. Rahatlamamamız için onu söylemiyor. Arkada çok fazla yazı var. Onları okumanın imkanı yok. Yani 3-5 program yapmamız lazım. Tek kullanımlık diyor. Tek kullanımlık mı? Yani bir gece bununla uyudun, sonra başucuna koyup yapıştırıp komodine yapıştırıp ertesi akşam tekrar oradan çıkartıp Lens değil bu diyoruz. ya da ciklet. Şimdi tek kullanımlık ama açmadığımız sürece problem yok değil mi? Açarsak dolapta mı saklamamız gerekiyor? Kullanırsak eğer. Ha, kullanınca. İyi, o Demek ki bütün yapışkanını burnumuza bıraktığı için bir daha yapışmıyor. Olabilir. Ama sonuçta evimizde uhu var, silikon var. Yapıştırmanın bir yolunu buluruz. Sevgili izleyiciler, bu arada bu tarz kutuları açmak son derece meşakkatlidir. Şuradan çektiğiniz zaman cart diye buradan yırtılır, buradan yırtılır, alttan da aynı şekilde. Ama bunu açmanın güzel, kolay bir yöntemi vardır. Şimdi paket açma uzmanınız bendeniz, size bunu göstereceğim. Öncelikle paketi iki yanından sıkıca tutuyor ve biraz sıkıştırıyoruz. Şöyle yukarıya doğru şuralardan tutuyoruz ve sıkıştırıyoruz. Bakınız şurada bir gözle görülür bir açıklık meydana geldi. Parmağımızı bu açıklıktan sabit olan, yani serbest olan elimizin işaret parmağını bu açıklıktan sokuyor. Sonra artık burayı bırakabiliriz. Bakın artık paket elimizde, hatta içeriğine ulaşabiliyoruz. Çok advanced bir teknik bu. Ben 40 yıl düşünsem Evet, aklıma parmağımızı gelmez. içeride şöyle hafif kıvırıyoruz şöyle ve çekiyoruz. Bakınız gördüğünüz gibi hemen açıldı Anında sevgili açıldı. izleyiciler. Çok basit. Bir daha göstereyim mi? Göster. İçinde bir şey yok. Oo. Gerçekten de insan İçini- daha meşakkatli bir şeyler olsun bekliyor. Bu bildiğin yara bandı çıktı. Allah kahretmesin. Bir sürü band. Burada ne yazıyormuş? Kullanma şekli. Burnunuzun üzerine güzelce temizleyerek kurulayın. Üzerine yazmış. Üzerini yazacağım. Yanlış yazmış. Benleyelim evet. Islaklık, yağ ya da makyaj burun bandının etkisini azaltacaktır. Burnumuzun ıslak kısmı genelde içindedir. Orayı bilmediği için yazan kişi, yani burnumuzun içine sokmuyoruz bunu. Üstüne yapıştırıyoruz. Koruyucu ambalajından bir adet burun bandı çıkararak koruyucu bandını çıkartın. Önce ikiye ayırdım. Şimdi Bir adet tane olmasını sağladın. Demin bir iki adet. Evet, bir tanesini. Şimdi bu koruyucu bantların açılması da insanı ifrit eden bir şeydir sevgili izleyiciler. Bunun bir tekniği, parmağımızı ortasına soksak Hayır. hocam. Öyle değil. Şöyle tutuyoruz ve şu şekilde çekiyoruz. Ama bazı dandik paketlerde bu işe yaramayacaktır. Onlar için ayrıca teknik gösteririm. Burun bandının merkezini burun kemiğinizin tam ortasına gelecek şekilde yerleştirin. O zaman merkezini bulmamız lazım. Merkez kaç kuvveti? Şimdi bunun üstünde bir yapışkan yok mu? Koruyucu bant dediği bu o zaman. O değildi. Ben o koruyucu bant olarak bunu anladım. O seni farz ediyor. Yani buradan da çıkarttın. Oho. Zaten bu Türkçe'ye göre senin daha önce bunu 7000 kere kullanmış olduğunu farz ettiğini düşünüyorum. Peki koruyucu bandı çıkarmanın bir yöntemi var mı? Yoksa biz mi onu da bulmalıyız? Bir saniye, tüketicinin dikkatine diye bir yer var. Dur, açma. He tamam, sen orayı oku, ben açmıyorum. Kullanmadan önce kullanım talimatını dikkatlice okuyun. Okuyoruz. Sadece harici Şu an okuduğu şey o mu? sadece harici kullanım içindir. Sivilceli, yanık, tahriş olmuş ve hassas ciltlere uygulamayın. Cildiniz bir reaksiyon göstermesi Harici kullanım halinde- dediği yurt dışında kullanılır yani. Ülkemizde kullanılamıyor mu bu Hayır, ürün? burnunun içine sokup oradan açmaya çalışma diyor. Çünkü burnu oradan açmıyor. Aslında burnu içeriden açan bir tane tıpaç icat Tıpaç. ettik.
Evet, yay. 7 yaş altı çocukların kullanımı için uygun değildir. Çocukların ulaşamayacağı yerde saklayın. Yine aynı şey. Tek kullanımlıktır. 12 saatten fazla sürekli kullanmayın. Evet, yani çocukların ulaşamayacağı yer en fazla ne bileyim yani başbakanlık binası Türkiye Büyük Millet Meclisi. gibi yerler. Koruyucu bant şu beyaz olanmış. Evet. Bakınız şimdi biraz Koruyucu bant. Burada yazıyor işte beyaz olan. Okumaz da öyle kafana göre yaparsan. Okumaz. Şey ettin. bu ortadan ikiye ayrıldı. Buradan tekrar diğer bir koruyucu bant o da çıktı. Tamam. Şu an burası yapışkan ve elime yapıştı sevgili izleyiciler, gördü. Elime mi yapışır? Dediğimiz olay gerçekleşti. Bu durumda sen yani belki horlayacaksın ama ellerin çok rahat uyuyacaksın. Elimden horlamayacağım. Şimdi şuradan mı yapıştırıyoruz Cenk'ciğim? Tam ortalayabildim mi? burun Aynaya bakarak kemiğinizin- yapmamız lazım bunu. Böyle Burun olmuyor. kemiğinizin tam ortasına. Şöyle iyi mi? Tamam. Bir dakika. Çok yukarı oldu. Biraz aşağı. Aşağı mı indireyim? Evet. Böyle Tamam. iyi mi? Evet. Peki şimdi ne yapıyorum? Yapıştır. Şuradan bastırıyorum. Evet. Evet. Daha tutayım mı? İşiniz bittiğinde burun bandını dikkatlice çıkarın. Senin işin bitti, şu an çıkarman lazım. Evet, benim burun bandıyla işim bitti sevgili izleyiciler. Burun bandını uykudan ya da spor yapmadan 30 dakika önce burnunuza uygulayın. Sonra uyurken çıkartıyor muyuz? O zaman ne anladım ben bu işten? İşte vücut beyine diyor ki Bak bu burun yanakları dese aslında anlayacağız. Burun kanatlarımızı veya burun yanaklarımızı açık tutmamız gerektiğini beyne mi anlatıyor bu Cenk'ciğim? Sen de tak bakayım, çok rahatlatmıyor aslında. Rahatlatıyor mu? ben şu an çok rahatladım. Yani yapboz yapar gibi bir hissiyatı var. Yarısını açtıysan öbür taraftan tut. Şuradan. Ha? Diğer yarısı çıktı mı? Dur bakayım. Çıkmadı hiçbir yarısı. Ha, şuradan. Olmuyor. Şöyle Yapamıyorum. yapalım. Şöyle şuradan hop bir, hop iki. Ne kadar Al. kolaymış. Ben şunu gözümde denesem mi acaba? Gözünden nefes alacaksın. Evet, öbür gözünü kapat bakayım, gözlerini. Yok, kapanıyor. Yapıştıramadın. Beceriksiz. Yapışmadı. Evet, ama şimdi kaşların acıyacak. Bunları sevgili hanfinilerin bir kere de çıkarttı. Oh be, çok rahatladım. Ama bir taraftan rahatladı. Öbür Evet. taraf hala rahatsızdır. Sağ burun deliğim çok rahatladı. Yani bunu gece yatarken en fazla eşinizin saçına falan yapıştırarak güzel dakikalar geçirebilir. En azından o uyanana kadar he falan yapabilirsiniz. Bu en fazla hakikaten televizyonda falan bir şey yoksa hani biraz bari vakit geçsin gibisinden yatmadan önce öyle olur, yoksa başka bir şey olmaz. Yani burun falan yani bilmiyorum, belki şuradan başlayıp yukarıya doğru 4-5 tane yapıştırıp bütün burnunuzu böyle lap diye açmaya Evet. sağlarsanız olabilir. Ayrıca biliyorsunuz duct tape denen gri bir band vardır. Siz bana Band. bantla gelin. Ben sizin burnunuzu onunla öyle bir açarım ki gerçekten aklınız şaşar. Ama onu başka bir yere sabitlemen lazım. Bunun gibi sert olmadığı için açılmayacak. Bana bırak. Sert ol, o iş sret. bende. O iş bende. Bu arada bunu ben burun bandı olarak kullanmak istemeyen özellikle hanım dostlarımıza onların çok seveceği bir alanda kullanabileceklerini söyleyebilirim sevgili izleyiciler. Dodak nahiyeleri, üst dodak nahiyeleriyle alt dodak nahiyeleri arasında kendisini kullanarak birkaç tane yapıştırarak diyet yapan hanımlar özellikle yemek saatlerinde daha rahat diyet yapmak, yani yememezlik özelliklerini kullanabilirler. Bu seksist düşünüyorum. söylemi yüzünden Erdem amcanızı kınıyorum. Onun Hayır, seksiz değil. asıl Ben derdi- yapamam çünkü burada Onun sakal bir ve saniye, bıyık var. Acır. Ben size ya izin da verdim. acur. Bir saniye. Onun asıl derdi biraz- bunları dudağınıza yapıştıracak ki konuşmayın, Biraz susun diye. sussun. Kafa dinlemek istiyor ve Nereden böyle şey anladım? yapıyor. O yüzden susmayacağız. Çünkü sustukça sıra bize gelebiliyor. Ama yok, ben şimdi haklarını yemeyeyim. Hangi hanfiniye 2 dakika sus da kafamı dinleyeyim desem susmuşlardır. Yani o yüzden banta ihtiyaç olduğunu zannetmiyorum. Artık herhalde o seksist söylemimi affettirmişimdir. Affettirememişsindir. Yani nereden buluyorsun bu lafları diyorum falan deseydin. Neyse. Evet, burun bandı ya da Buren. Burunberg diye bir de kuruluş var değil mi Cenk? Burunberg. Yani Berk adlı arkadaşlarımıza bu ismi takabilirsiniz sevgili izleyiciler, Evet, ama patent belirtmeniz gerekir. Hem belki kötü haberler veren bir kanala dönüşürler. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.